Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Błogosławiony jesteś, Boże, w jedności Trójcy doskonały. Oto już gaśnie blask słoneczny, dlatego ześlij światło w serca. Ciebie sławimy pieśnią rano, wielbimy hymnem o zachodzie. Tobie oddawać chcemy chwałę przez wszystkie wieki nieskończone. Ojcu, Synowi i Duchowi, niech będzie chwała i podzięka. Bóg Wszechmogący w Trójcy Świętej niech raczy przyjąć nasze modły. Amen. Chrystus Pan jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus Pan jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Alleluja. Nasz Bóg jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Alleluja. Nie nam, Panie, nie nam, lecz Twemu imieniu daj chwałę za łaskę i wierność Twoją. Dlaczego mają pytać poganie, gdzie się ich Bóg znajduje? Nasz Bóg jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Ich bożki są ze srebra i złota, dzieła rąk ludzkich. Mają usta, a nie mówią. Mają oczy, ale nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą. Mają nozdrza, ale nie czują zapachu. Mają ręce pozbawione dotyku. Nogi mają, ale nie chodzą. Gardło ich nie wydaje głosu. Do nich będą podobni ci, którzy je robią, i każdy, który im ufa. Ale dom Izraela pokłada ufność w Panu. On jest ich pomocą i tarczą. Dom Aarona pokłada ufność w Panu. On jest ich pomocą i tarczą. Ci, którzy Mu służą, ufność w Nim pokładają. On jest ich pomocą i tarczą. Pan o nas pamięta i będzie nam błogosławił. Błogosławić będzie domowi Izraela. Błogosławić będzie domowi Aarona. Będzie błogosławił tym, którzy służą Panu, zarówno wielkim, jak i małym. Niech Pan was rozmnoży, was i synów waszych. Błogosławieni jesteście przez Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niebo jest niebem Pana, ziemię zaś dał synom ludzkim. To nie umarli chwalą Pana, nie ci, którzy zeszli do otchłani, lecz my wielbimy Pana teraz i na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Nasz Bóg jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Alleluja. Bóg wszystko poddał pod stopy Jezusa, a Jego ustanowił głową Kościoła. Alleluja. Alleluja. Bóg wskrzesił Chrystusa z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich. Alleluja. Alleluja. Ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem. Alleluja. Alleluja. I ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Alleluja. Alleluja. I wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego ustanowił głową Kościoła. Alleluja. Alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja. Alleluja. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Bóg wszystko poddał pod stopy Jezusa, a Jego ustanowił głową Kościoła. Alleluja. My zawsze winniśmy dziękować Bogu za was, bracia umiłowani przez Pana, że wybrał nas Bóg do zbawienia jako pierwociny przez uświęcenie ducha i wiarę i prawdę. Po to wezwał was przez nasze głoszenie Ewangelii, abyście dostąpili chwały Pana, naszego Jezusa Chrystusa. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Jego władza nie zna granic. Wielka jest Jego potęga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Chwała niech będzie Chrystusowi, który zawsze żyje, aby się wstawiać za nami. On ma moc obdarzyć wiecznym zbawieniem tych, którzy przez Niego zbliżają się do Boga. Z wiarą i nadzieją skierujmy do Niego nasze błagania. Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, gdy ten dzień chyli się ku zachodowi, polecamy Tobie całą ludzkość. Niech wszyscy radują się bez końca Twoją niegasnącą światłością. Pamiętaj, Panie,
o swoim ludzie. Zachowaj przymierze, które przypieczętowałeś boską krwią Twoją. Uświęcaj Kościół, aby był wolny od grzechu. Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie. Pamiętaj, Panie, o ludzie, który zgromadziłeś i w którym obrałeś sobie mieszkanie. Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie. Zachowaj od wypadków wszystkich podróżujących na ziemi, w powietrzu i na wodzie. Niech w zdrowiu i radości osiągną cel podróży. Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie. Przyjmij, Panie, naszych zmarłych braci i siostry. Udziel im przebaczenia i wiecznej chwały. Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, wspieraj swoich wiernych i okaż wiekuistą dobroć proszącym, którzy uznają Ciebie za Stwórcę i Pana. Odnów życie im udzielone i odnowione zachowaj. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.